Хто б мог падумаць, але яшчэ год таму на гэтым месцы амаль нічога не было. Пасля перамогі ў конкурсе раённы тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва атрымаў грант на суму звыш 22 тысяч еўра з еўрапейскага бюджэта для пабудовы гарадка. Акрамя таго, на рэалізацыю праекта каля 3000 даляраў выдзеліў раённы бюджэт. Это только начало нашей задумки, потому что, в общем-то, это первые шаги к тому, чтобы сельский житель, люди с инвалидностью, люди, пожилые граждане нашего района смогли наполнить новым содержанием свою жизнь, обрести новую возможность для общения, для ведения здорового и активного образа жизни. Гэта першы праект у Брэсцкай вобласці, які арыентаваны на жыхароў сельскай мясцовасці, пажылых людзей, а таксама людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Реализация происходила не совсем так просто, как мы себе представляли. Мы столкнулись с определенными трудностями, но для этого это и проект. Мы делали это первый раз, и это необычно, поэтому, в принципе, все закончилось хорошо. Для камфорту наведвальнікаў гарадка усталяваныя вулічныя трэнажоры, зона адпачынку і нават дарожкі выкладзены такой шырыні, каб зручна было перамяшчацца інвалідам. Очень полезно. Мне много лет, но это замечательно. Я в санаторий еду и тоже езжу, когда, то тоже на тренажерах всегда занимаюсь. Это очень здорово. Так что молодцы, что это сделали. Акрамя таго, для наведвальнікаў закуплены інвентар для скандынаўскай хадзьбы. Сама пляцоўка гарадка невялічкага памеру, каля 0,2 гектара. Але на ёй цудоўна размясціліся брусы, арэлі, альтанка і нават клумба з лекавымі раслінамі. Тацяна Ігнатавец, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».